Welcome to today Fresh Manna. The fear of the Lord. Proverbs 1:7. For you to get wisdom, you must fear God. But na only foolish people dey reject wisdom and good advice. The fear of the Lord na the main truth wey full Bible, na the foundation of the gospel, and na the real essence of Christian waka be that. If this fear no dey, every other kind knowledge wey person dey pursue go turn meaningless. The book of Proverbs get one main line wey dey run through am, na the fear of the Lord, and e talk am as plain as fact. The fear of the Lord mean reverent obedience of God. Na the correct way to respond to him authority and power. To fear the Lord na to make person, not be to make person run from God, but na deep respect and awe wey we dey go dey take submit to am. Our search for wisdom and knowledge dey start and end with the fear of the Lord. God dey happy with people wey fear am and put their trust and hope for him hand, as Psalm 147:11 talk. This kind reverential fear na our awareness for head and heart of wetin God want and dey do. E dey guide us comot from evil, and e dey teach us how to apply Bible principles for life. The fear of the Lord na the beginning of knowledge. If this fear no dey, every other thing and every other kind of knowledge just go turn redundant and meaningless. Na this fear of the Lord dey increase wisdom and dey give understanding wey go still increase learning, as Proverbs 9:9-10 talk. As we look our life today, the church and the whole body of Christ, e clear say the fear of the Lord don reduce well well. People no too get reverential fear for God again. Everybody just dey mix God with anything and everything without making am the center of their life. When we look Job 28:28, we go see say the real source of true wisdom na God. But this truth don almost disappear for our world today. World go wan convince us say wisdom dey come from experience and book knowledge alone. But Colossians 2:3 show say na inside Christ all the treasures of wisdom and knowledge dey hide. And na the fear of the Lord na be the real beginning of the true wisdom and true knowledge. The fear of the Lord na fountain of life, as Proverbs 14:27 talk, wey dey save person from the trap of death. In another way, the fear of God dey offer fountain wey dey refresh, dey cool, beautify, and give us life. This fountain of life so dey cancel the source of pain. When we carry fear of God, this reverential fear of Him majesty, e go turn fountain of life inside us. If we really desire to understand God wisdom, we must find am like person wey dey look for precious jewelry, come find am, as Proverbs 2:5 show us. Unfortunately, the fear of the Lord don seriously dey short for the body of Christ now. Many people dey mix God with every other thing without putting God as the main focus of their life. Sin don turn stronghold, and lukewarm spirit don full everywhere. The body of Christ no too dey get that reverential fear for God again. We, just like the Israel people of those days, don dey live as if God no dey. This lack of fear of God na im don bring plenty chaos for the world as we dey see so. Justice and righteousness don scarce well well. Stability no dey at all at all. Na only the fear of God na im fit override all these negative things dem. Stability, wey be one of the most difficult things to see for this our generation, fit only come through the fear of the Lord, wey dey cancel all the negativities for society. Isaiah 33 verse 6 talk say wisdom and knowledge wey dey come from the fear of the Lord, na im dey bring stability, strength, and salvation. Psalm 34:11 come invite us make we come meet the Lord, make him teach us how to fear am, so that we go come get wisdom and knowledge to take live better life. So make wherever you dey, make you make sure say you exercise and live in the fear of the Lord this season. Reflection questions, make you think on them. You dey really dey fear the Lord for your daily choices? Which area of your life na you fit show reverence for God? How you fit put God first above every other thing for this season and beyond? Make your prayer come be, Lord, teach me make I fear you with reverence and awe. Make your wisdom guide my step and make your presence be my joy. Help me to live life wey dey honor you for everything that I do. In Jesus' name na I pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by simply sharing this message for your platforms and with your contacts to spread the word, or sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, and for blogger.com na Fresh Manna, or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.